Nyob zoo nrog rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Lub sij hawm ntawm no yog 5:30 lawm, ces lub sij hawm no peb yuav los mus ua kev lom zem sib tw laub pas na. Lub sij hawm no yog Qhua Ciaj thiab tus npawg nyob rau pem lub zos plaub na. Siv zog kawg na. Ua yog, phooj ywg sab lauj, ncho tes rau. Ob tug ntawm no yog cov 60 kiv mus rau 65 kiv na. Ces cov no yuav los mus sib tw seb leej twg muaj zog dua na. Rov sim zaug no thiab yog leej twg yeej no ces yog yeej hlo ntag na. Koj tuaj sab pem me ntsis, kuv tuaj sab pem me ntsis na. Piv tau. Zaum no yawg Qhua Ciaj yeej na. Yawg Qhua Ciaj nyob rau tom lub zos ob na. Zaum no Qhua Ciaj yeej na. Npaj siab saib txuas ntxiv na. Ob tug npawg no seb leej twg yeej thiab na. Ob tug npawg no tsis tau paub tias tus twg muaj zog dua na. Tus uas hnav lub tsho liab mas ib nyuag yuag me ntsis tab sis mas qhov yuag thiab qhov rog tsis tseem ceeb nyob rau ntawm nws lub dag zog xwb na. Tus hnav tsho liab txawj laub tiag tiag li na, txheem khov kho ntag na. Ua yog, tus hnav tsho ntsuab swb na, rau qhov tias nws ob lub hauv caug txhom av lawm. Yog tias ob lub hauv caug txhom av thiab tes txheem rau ntawm lub hauv caug no ces txhais tau hais tias nws swb lawm no na. Tam sim no rov qab pib ib lwm ntxiv uas tus hnav tsho ntsuab tuaj rau sab nrad seb leej twg ho yeej na. Pib na. Siv zog kawg, tus hnav tsho liab tsis txav li na. Txheem tau khov tiag tiag li na. Heev tiag tiag li, yog tawm plaws nraum ntug nroog lawm ntag na. Tsam no ces tus hnav tsho liab muaj yeej na. Ob tug phooj ywg no tsis nco qab ncho tes li. Ncho tes rau na. Ncho tes ua kev zoo siab rau. Tus hnav tsho liab yeej na. Tam sim no ob tug ho yuav ntsuas zog ntxiv na. Tus uas hnav lub tsho dawb ces yog Tsuj Xeem Xyooj na. Tus uas hnav lub tsho ntsuab pem no ces hu ua Tswb Xeem Yaj no. Ob tug no tsis paub tias tus twg yuav yeej tus twg yuav swb na. Ntug ntog ib yam li na. Heev tiag tiag, heev tiag tiag, heev tiag tiag, pas yuav los li xwb. Siv zog tiag tiag. Ib doo ib doo ib doo ib doo. Tus pem kuj cug tau zoo kawg nkaus na. Tus nrad yuav ua li cas ua tuaj los yeej txav tsis tau mus rau pem li ntawd na, khov kho li ntawd. Yuav tawm plaws na. Tsam no yuav hloov chaw seb tus twg yeej thiab. Pib na. Phooj ywg nrad khov tiag tiag li no tab sis mas nws pheej txheem xwb nws tsis lib ces ntshe nws yuav tawm. Yuav tawm tiag lauj, siv zog na phooj ywg na, siv zog na, siv zog kom tus dawb pem tawm plaws na. Tus ntsuab ua siab swb lauj, tsam no ces Tsuj Xeem Xyooj yeej na, Tswb Xeem Yaj ces swb na. Ncho tes ua kev zoo siab. Ob tug no na, heev tiag tiag ntuj ntog xwb na. Tej zaum tus hnav tsho ntsuab yuav hnyav zog me ntsis rau qhov tias tus hnav tsho ntsuab plab loj zog na. Tus hnav tsho dub nyob rau Tiaj Nyuj na, tus hnav tsho ntsuab nyob rau tom Thoo Npa thiab. Pib tau, heev tiag tiag na, ncaj npab mas leej mas sawv luaj ntiv tes ntag na. Yus sib lawm ces yeej ua tsis tau cov hnyav li ntag, rau qhov tias lawv 65 lawm ces yus nyuam qhuav 60 xwb ces yus yeej li tsis tau lawv tawm. Rov qab pib zog no tias tus dub swb thiab no ces ua siab swb lawm. Tus dub kuj heev kawg nkaus thiab na, leej tawm tag li ntawd na. Cuab tsis tau li lawm yog swb lauj, tso pas ces txhais tau tias swb no na. Ncho tes ua kev zoo siab. Tus hnav lub tsho ntsuab muaj yeej. Tus npawg hnav lub tsho dub no nyob rau nram Dav Teej tuaj nawb. Tshiab tshiab xyoo no na. Muaj yeej lauj, nws tus khub tsis los ces nws muaj yeej na, noj dawb xwb ntag na. Tus no los muaj yeej tib si thiab, tus no tus khub tsis los. Ob tug txuas ntxiv na. Tus npawg hnav lub tsho liab no kuj nyob rau Tiaj Nyuj thiab. Cas yuav tsis txaus laub li lauj, tus yawm npawg hnav tsho dub no mas heev tiag tiag lauj. Tus yawm hnav tsho liab nram no kuj ntug kawg thiab na, tab sis mas nws tsis tau laub dua pas li sub ces nws tsis paub li sub na, ces nws txheem tsis tau zoo. Muaj zog tab sis mas tsis paub kaib ua ces yeej tsis tau noj li na. Tus yawm npawg hnav tsho dub hu ua Tiav no. Tam sim no ces tseem tab tom pib ntxiv na, zos ob thiab zos peb na. Phooj ywg ntoo lub kaus mom dub nyob rau zos ob, tus ntoo lub kaus mom txaij, hnav lub tsho txaij nyob rau zos peb na. Tsis tau noj lauj. Hnav lub tsho dub hu ua Zeb xeem Yaj no na, nws muaj 66 kiv, tus hnav lub tsho txaij nws muaj 68 kiv na. Tus dub xauv xauv tshaj tus hnav tsho dub 2 kiv lawm. Ces tus hnav tsho dub yeej laub tsis tswm li na, rau qhov tias yus sib zog me ntsis ces yus lub dag zog nws tsawg me ntsis thiab, rau qhov ib qho ntxiv los yus tsis paub laub thiab na. Npawg Zeb, av mas qawj qees lawm xwb lauj, yuav tawm tiag tiag li lauj. Av tawm tag tawm plaws lauj. Tam no ces tus npawg hnav lub tsho txaij muaj yeej lauj. Ncho tes ua kev zoo siab muaj yeej. Tus npawg hnav lub tsho txaij no hu ua npawg Xeeb. Ob tug no tseem ua laub ntxiv. Hnav lub tsho liab nyob rau pem zos plaub. Heev tiag tiag. Phooj ywg, koj ib nyuag khoov kom tes zog me ntsis na, tuaj siab dhau tsis zoo lib li os. Tuaj siab ko ces lawv lib tuaj ces yus ntab xwb ntag, ib nyuag zaum tsis tau, tsis tau, tsis tau. Tus phooj ywg hnav lub tsho liab no tsis tau tau paub laub. Tej zaum ntshe nws nyuam qhuav xyaum laub kiag hnub uas yuav tuaj no xwb, ces nws tseem tsis tau tau paub tias yuav ua li cas thiaj li yeej no na. Ib lwm ntxiv na. Pleb. Mas ncho pa lug kom tuaj qees xwb lauj. Tus yawm npawg hnav tsho liab no tsis tau noj lauj. Tus yawm npawg rog rog muaj yeej. Ob tug no tseem los ntsuas zog ntxiv na. Hnav lub tsho dawb hu ua Pheej Foo xeem Vaj, rau lub zos ob. Tus npawg hnav lub tsho daj daj ntawm no, kuv tsis nco qab lub npe lawm tab sis nws nyob rau nram lub zos Dab Teeg tuaj na. Npaj siab laub, Pheej. siv zog na. Npawg pem no ntug txoj ho khov kho xwb na. Siv zog seb koj yuav yeej los koj yuav swb. Siv zog, siv zog, siv zog, siv zog, siv zog, siv zog. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Npawg pem no khov kho, ntug txoj xwb ntag na. Ntxim tus neeg yeej muaj zog heev na. Tej zaum nws yuav hnyav zog koj me ntsis na. Saib ces twb paub hais tias nws hnyav zog koj me ntsis lawm no na. Cov no yog cov 60 kiv mus rau 65 kiv mus rau 68 kiv li uas ob tug laub ua ntej lawm na. Ntsho hauv hlo xwb. Siv zog tiag tiag na, yuav tawm yuav tawm li lauj. Heev tiag tiag li no, zog mus zog twm lawm, tawm plaws lauj. Heev tiag tiag na tus npawg no, tuaj deb kawg tuaj, nws paub tias tuaj deb no ces keej lawm no na, yeej. Ob tug no tab tom yuav los laub txuas ntxiv na, txiv thiab tub ntag na. Tus tub hnav lub tsho daj hu ua Xwm, hnav lub tsho ntsuab nram no hu ua Ntxawg no na, ob txiv tub laub na. Txiv tub los lub sij hawm no tsis sib zam li ntag na. Ntsuas zog seb leej twg muaj zog ntag na. Heev tiag tiag na. Txiv mas ua av qawj qeej xwb ntag na, ntsho pa lug, tub tawm plaws thiab. Lwm thib peb na. Tsam no ces yog txiv tawm ces tawm mus li, ho tub tawm ces tawm mus li na. Tub siv zog kawg thiab ne. Tub mas khoov yuav ti yuav ti yuav ti yuav pem teb, tub los tsis zam txiv li. Lub sij hawm no siv zog tiag tiag li. Xav txiv tawm plaws no na. Txiv tawm plaws lawm. Tub muaj yeej na, txiv swb lauj. Ob tug txuas ntxiv uas yog Qhua Ciaj thiab Npawg Tiav, Qhua Ciaj swb thiab. Npawg Tiav no muaj zog heev li, ntug tog xwb. Yeej ntseeg hais tias nws tau laub ntau zaug lawm ces nws paub txoj kev cai laub pas hais tias yuav laub li cas ua thiaj yeej no ces nws laub muaj zog heev na. Nws cug los cug tau khov kho xwb ntag na. Yeej tawm plaws xwb ntag na. Tsam no ces Npawg Tiav muaj yeej. Lub sij hawm no peb los mus saib cov 75 kiv mus rau 80 kiv na. Saib ob tug phooj ywg no laub na. Tus hnav lub tsho ntsuab hluas, tus hnav lub tsho dawb laus tab sis mas tsis paub tias leej twg yeej leej twg swb na. Peb npaj siab saib ua ke na, saib leej twg yeej thiab leej twg swb na. Pib na. Tiag tiag na, yawg no lam laus xwb na, tseem muaj zog heev khov kho na. Npawg hnav lub tsho ntsuab no yeej laub tsis tau yawg txav li no na. Yawg laus lawm tab sis mas yawg khov heev na. Heev tiag tiag. Sib pauv hloov chaw na. Yawg laus no yeej heev na, nej saib yawg tsis txav li ntag na. Tus yawm hluas no ces yeej ua av tawg tag thiab txav laub log lawm xwb ntag. Laus laus do pliaj tag los tseem muaj zog heev na. Tos plaub caug xyoo haj tseem hluas no yog tiag na. Tseem muaj zog heev na. Ob tug txuas ntxiv na. Tus npawg ntoo lub kaus mom thiab hnav khaub ncaws dub no nyob rau nram dab teej tuaj na. Tus hnav lub ris txaij thiab hnav lub tsho dub no nyob rau tom zos ob hu ua Ntsuab Pov xeem Faj no na. Pib na. Khov kho xwb lauj, tsis paub tias leej twg yeej leej twg swb. Tus yawm uas hluas hnav cev khaub ncaws dub thiab rau nkawm khau dawb no ces tseem yog tub hluas kawm ntawv xwb na. Tus yawg uas hnav lub ris txaij no ces nws twb muaj ib tug tub 18 xyoo lawm, pog rog plab zais zis na. Muab txoj siv los sia kom thiaj li tsis siv zog ntsub no na. Lwm thib ob na, cov phooj ywg no heev tiag tiag na. Tej zaum ntshe nws yuav tau zeeg ib ntag na. Cov no yog cov 75 kiv mus rau 80 kiv na. Heev tiag tiag na. Tej yawg hluas no paub laub pas tiag tiag li na, txheem mas khov kho xwb ntag na. Yog los nrad ua tsis tau tuaj li lauj. Swb na, ua siab swb na, rau qhov tias swb ob zaug na. Tsam no ces tus nrawg dab teeg yeej nchos tes ua kev zoo siab na, sib ntsib dua lwm xyoo. Tus nrawg hnav lub tsho daj no kuj nyob rau nram dab teeg tuaj thiab na. Nws tus khub tsis tuaj ces nws muab yeej thiab lauj. Tsam no ces Qhua Ciaj yuav los laub nrog tus npawg hnav lub tsho liab no na, ua kev zoo siab. Tus npawg hnav lub tsho liab no kuj khov kawg nkaus na. Pib na, khov kawg tab sis mas Qhua Ciaj tej zaum nws hnyav zog me ntsis ces tsis paub leej twg yeej leej twg swb ntag na. Tiam sis ntseeg tau tias yog ob tug txawj laub ib yam ces tus hnyav yuav yeej tus sib na. Lwm thib ob txuas ntxiv na. Tsam no swb ces swb kiag mus li ntag na. Yawg Qhua Ciaj hnyav me ntsis, yog tias tseem swb yawg no thiab mas kuj tsis yog dog dig kiag na. Rau qhov tias tus npawg hnav lub tsho liab no nws txheem tau khov kawg nkaus na. Nws npaj siab tias nws yuav tuaj lib pas no ces nws yeej xyaum tsheej hnub tom tsev li. Qhua Ciaj swb kiag lawm ntag na. Tsam no ces tus npawg hnav lub tsho liab muaj yeej na. Tus txiv ntxawm Qhua Ciaj no tsis nco nchos tes li. Hnav lub tsho liab muaj yeej, nchos tes ua kev zoo siab sib ntsib dua lwm xyoo. Ob tus npawg no heev tiag tiag, Tsuj thiab tus npawg nyob nram dab teeg na. Hnav lub tsho dawb ntawm no hu ua npawg Tsuj no na, xeem Hmoob Xyooj na. Swb kiag tawm plaws sab nraud no na. Cov npawg tuaj nram dab teeg tuaj mas khov tiag tiag li na. Lawv npaj siab tias lawv tuaj mus laub pas xwb no ces ntseeg tau lawm tias lawv yeej xyaum tau ntev hnub tuaj lawm. Ces lawv tuaj txog ces lawv yeej nres khov kho xwb. Peb cov nyob rau pem no ces peb hais tias peb laub hauv zos xwb no ces ib pab tsis xyaum laub pas li ces cia li khaws nkaus laub pas xwb ces muaj ib txhia niam twb tsis tau paub laub thiab na. Pib na, tsam no swb mas swb mus li na. Tus yawm npawg hluas nram no lam hluas xwb nawb, lub zog khov kho nawb, tawm plaws sab nraud. Nchos tes ua kev zoo siab, sib ntsib dua lwm lub xyoo na. Tus npawg hnav lub tsho dub muaj yeej.